ko umugambi muremure ukeneye inzandiko zikomeye zikingira abashoramitahe, zikingira abapromoteri, zinakingira leta. Kuri ubwo rero ubu turamaze gusinya amakonvansiyo cyangwa amakontra atandukanye. Kontra nyezina nyamukuru niyo ubaka landmarks yasinyinaniye na leta, yasinyinaniye n'igihugu. Iyo rero akaba ariyo kontra PPP yatanze imyaka 27, harimo imyaka yo kubaka 3, hanyuma n'imyaka yo gukoreramo 24 kuri faze ya mbere ya Buja City Plaza. Ni umugambi ugizwe n'amafaze 6. Murumva rero ko muri iyo kontra nyene dufisemo ikiringo cy'umwaka umwe kugira tube twahegeye kwiga no kuraba ibindi vyigwa by'ayandi mafaze. Aho rero mbwira murumva ko tuzoca tubandanya ibintu bigenda neza. Ikindi rero gikomeye cyane cy'uno munsi kwari gutangura gutanga impapuro zemeza umutahe ku baguze imitahe, ku bariko baragura imitahe n'abazobandanya bagura imitahe. Bisigurika ati ni ajya amafaranga yawe uguze umutahe umufise mu mufuko, urashobora kuyavunjisha, urashobora kuyatransfera kundi muntu. Kujya muzi umuntu aba afise urupapuro rw'itongo canke titre y'ikibanza canke y'itongo nico kimwe. Rero uno munsi dufadikanije n'abadufasha, aha iyo mvuze uno munsi mbashatse kuvuga ikigega ca One Africa Investment Fund arico kizofinansa canke kiriko kirafinansa umugambi wa Buja City Plaza. Dufatanije rero nabo twemereye ko twofashanya ariyo Bankobu mu gisata bita logiciel canke na depositaire. Twuguruye icese igikorwa c'uko umuntu uwo ari we wese yaguze umutahe canke ariko aragura umutahe, inyuma yo guheza gusinya rujya rwandiko rwo kwiyemeza kuba umunyamitahe, ashobora kuronka ubwo rwandiko canke iyo titre. Ni igikorwa rero cyaduhimbaye gikomeye kuko turasezerana tugashikana. Nayo ubundi nuko twomenya yuko Uburundi buzubakwa n'abarundi. Rero ntibikira imvugo, ntibikira umugani. Aka n'akarorero keza ubu mu kigega ca One Africa Investment Fund dufise abanyamitahe barenga 5,000. Ubu turiko turakira n'abandi benshi. Rero uwo wese yoba ataragura umutahe uno munsi yumvirije ko ibi bintu bikingiwe, ibi bintu birabwa n'inzego za leta, birabwa n'abavyigiye, birabwa n'abahinga. Rero gushora umutahe muri One Africa Investment Fund niyo ntango y'iterambere kuri wewe, kuko amafaranga ugura umutahe si imfashanyo, ni iterambere ryawe n'abawe. Icyambere cyo no banza guhumuriza abashikiwe n'isanganya ry'isoko ryahiye kuri Le Parisien no kwa Ndayizamba. Tuvuga ko twifadikana nije nabo muri uwo mubabaro, mugabo n'amasengesho menshi yo kuduha twese kwihangana ko kurumva ko bikora kuri twebwe, mugabo cyane cyane abo byashikiye. Hanyuma twebwe rero nk'abantu bari n'imigambi y'iterambere cyane cyane nk'ibi bijanye no kubaka amasoko, nta na kimwe tutariko turagira mu nzira yo kugerageza kuzana no kwerekana innovation yozotuma ayo masanganya adasubira kuba. Akarorero ni ku mugambi wa Buja City Plaza. Ivyigwa twakoze hariho ivyo bita ivyigwa specialize kuri ico kintu kijanye no gukingira impanuka, cyane cyane umuriro. Akarorero nuko amakioske yose canke ama office canke amabiro canke ivyumba vyose bizoba birimwo, duhereye mu kuzima aho bita muri cave hazoba harimo amatwiyo ariko ubuntu bita udusprinkler. Mu Kirundi sinzi ngo byita gute, mugabo kabara kantu iyo ico cumba canke iyo office ishushe canke idugije umwotsi ko nyene kaca gaturika kaca karekura amazi muri ico cumba nyene canke muri iyo biro. Urumva rero ko ivyo bifasha kugira aho hantu habaye iryo sanganya umuriro ucuzima hakiri kare, nturinde no kuza kujabuka n'ahandi. Jewe nk'umupromoteri ndemeza neza ko rijya soko rikuru rya Bujumbura Buja City Plaza ritazongera gusha bivanye n'ivyigwa twagize n'ubwo buhinga turiko turagenda dushiramo.
ayimikiriza rero nsaba ko n'abarundi bene wacu bariko barubaka izi nyubakwa ida amasoko canke inyubakwa yose ihurirwamwo n'abantu ko twokwisunga cane cane kuja muri iyo innovation mu nzira yo kuvuga ati burya ibuye riserutse ntiriba rikisha isuka, nimba bibaye ego n'umubabaro byadushikiye twese, mugabo tugerageze kuca dushiramo iyo innovation yo kurondera ubwo buhinga bwa none, kuko Imana ntiyaturemye gutandukanye nuko yaremye abazungu. Mbe kubereka amasoko y'abazungu adasha, ni giki kibuza ko twurira indege tuje kuraba ubwo buhinga bashizeho? Rero nkavuga ati abo bose barizo muri bariko baragira inyubako zihuriramwo abantu benshi, ku by'ukuri bisunge gushira icyo kintu nka priorite cyo gukingira cyane cyane habiriko biribonekeza izo ngaruka. Igikorwa cyo guhimiriza abarundi bene wacu duhereye cyane cyane ku bajene ni cyatwese cyane cyane mwebwe abanyamakuru. Kuri ubwo rero ndabashimira rwose ukuntu mugerageza aho mushoboye hose gutanga amakuru tuba dushikirije. Nayo ubundi muri One Africa Investment Fund nabo dufashanya aribo African Dream Assets ariyo ADA. Ubu twarateguye ingendo hagati mu gihugu, twarateguye ubu tuzogendera Igitega, tuje mu Rumonge, tuje Ngozi, tuje mu Cankuzo, n'ahandi hose tuzoguma tuhabamenyesha. Mugabo ubu izo information, amatariki, amahoteli tuzogirira kayo makonference byose biri kuri website ya One Africa Investment Fund canke africandreamassets.com. Rero muri iyo nzira turanategekanya kuja mu bihugu vyo hanze ahari abarundi bene wacu baba diaspora. Turategekanya kuja muri Dubai, Qatar, mu Budagi, muri Amerika, muri Canada. Muri iyo nzira nyene yo kumenya ko wari umugambi wa twese, muga tugakorera ku mvugo twashize imbere, tuvuga ati duteye imbere dutera imbere twese. Iyo muri ko murumva ama miracle yabaye muri za Korea, ama miracle rikarabaha muri za Ethiopia, nta bandi babateza imbere, nibo nyene biteza imbere. Rero abarundi batahure ku umugambi atari wa Fabrice, ari umugambi w'abarundi. Nkuko mwabivuze birorose ko umuntu aja mu kabare abe n'umujene akavayo asoroye ibihumbi 100. Fata ibyo bihumbi 100 ubishore mu kigega ca One Africa Investment Fund, urabe kudatangura inyuma y'imyaka 3 twahejeje kubaka, urabe rya jambo navuga ryo kuvuga ati ndoto yanje nuko umurundi wese ashobora guhembwa. Ivyo byose bizoca bitangura, kuko nk'ubu ku biharuro twagize birerekana ko twatanguye gukora ibice birenga 12% umuntu azoza arabironka buri mwaka. Rero urumva ko kandi aho twaharuriye kuri bitoyi bishoboka cyane. Muri za mvugo z'abarundi muzorabe iyo umuntu ndibuka umugambi wa mbere twakoze wabaye wo muri Quartier Miroir, haraheze imyaka 3 dutanguye kubaka rimwe y'ikibanza yari ku miliyoni 13. Uno munsi dafite miliyoni 120 ntushobora kuronka bivuga biti kiriya gihe babivuga hariho ababona umenga ntibyo ntaco bibabwiye, ariko bagenzi novuga ati ubushaka kuko ntidutegeka twe twugurura amarembo kuwo wese yipfuza iterambere. Mugabo notera kama barundi iyo opportunity aya mahigwe ntihagire uwacako.